Apa yang anda nampak sekarang ni saya berada di dalam satu bilik khas, iaitu bilik khas di mana saya akan buat kerja editing saya semua dekat sini. Bagi siapa yang kenal dengan saya agak sibuk sebenarnya beberapa bulan ni sebab saya dalam proses perpindahan ke rumah baru, dan sekarang ni shot ni diambil di rumah baru saya dan ruangan ni pun berada di dalam rumah saya sebenarnya. Dan saya juga sibuk dengan gambar-gambar convocation dan wedding sebenarnya. Wedding tak apa banyak, tapi yang banyaknya adalah convocation sebenarnya. Itu yang lebih banyak. Itu yang menyebabkan saya tak ada masa untuk buat YouTube. But now I'm back. Dan sepanjang saya tak ada dekat YouTube, ada satu lagi benda yang berubah, iaitu saya tidak lagi menggunakan Nikon. Now I'm fully Sony user. So video kali ini saya just nak bagi tahu anda Sony apa yang saya gunakan dan why I choose Sony. So kita start dengan soalan pertama lah. Saya daripada Nikon. Why saya jump kepada Sony? It's simple reason sebenarnya. Saya nakkan kamera yang mempunyai autofocus yang baik dan sharpness yang sangat baik. Sebab saya mementingkan sharpness dan saya mementingkan focusing yang laju di dalam kamera. Hanya Sony saja bagi saya yang boleh achieve apa yang saya inginkan. Nikon D750 saya yang dulu bukan tak bagus. It's a good camera, tapi within 10 shot, saya berani katakan dalam 5 lah yang akan miss focus dan tak sharp. Tapi dengan Sony ni, senang cerita kalau 10 tu 10 lah dia sharp. Dan Sony dia ada teknologi iaitu iFocus yang saya rasa sangat memudahkan kerja saya. Saya tak perlu risau lagi pasal sharpness sebab sharpness dia adalah yang paling power lah for me. Kalau nak compare dengan Nikon, personally I still suka color Nikon. Sebab Nikon dia boleh create color SOC yang lebih cantik. Sony bukan tak boleh, tapi untuk dapatkan SOC tu, saya kena kerja keras sikit. Saya kena cari setting untuk saya dapatkan SOC yang cun. Tak tahulah, mungkin sebab saya masih baru, saya belum jumpa lagi saya punya setting dan keserasian saya dengan Sony tu mungkin belum ada sangat. InsyaAllah by the time saya akan more improve menggunakan Sony dan saya akan achieve apa yang saya inginkan dalam Sony. Tapi saya tak kisah sangat pun pasal SOC tu sebab mostly kalau Nikon pun walaupun saya shoot SOC yang cantik, saya still edit. Tak tahulah kenapa. Sebab saya terasa macam saya masih belum confident nak bagi klien SOC. Walaupun SOC tu dah sangat cantik, tapi saya still edit. Sebab kalau still edit tu, saya rasa saya punya resepi gambar saya tu, my identity gambar tu, ada apabila saya edit. Kalau SOC tu, mungkin siapa-siapa pun boleh achieve. Tapi kalau style saya sendiri, saya hanya boleh achieve kalau saya edit gambar tu. Nak berkenalan dengan kamera saya? Jom. Saya gunakan 3 body Sony. Dan yang sekarang ni, yang rakam video ni, iaitu Sony A6400 dengan lensa 16mm f1.8. Yang ni saya dah beli lama dah, dan body Sony ni, yang bahasa Jepun. Saya nak jual pun saya rasa tak ada nilai sebab dia bahasa Jepun. Saya tak yakin nak jual kamera ni dengan orang. Tapi lens ni 16mm ni, yang ni adalah for sale. Jadi siapa yang berkenan dengan lens ni boleh PM saya. Saya jual lens ni dengan harga RM1,000 sahaja. Dan yang ni, body ni, APS-C ni, A6400 ni, mostly saya gunakan untuk video macam ni, video YouTube dan juga backup kamera. Dan main kamera saya adalah, ini adalah main kamera saya, iaitu Sony A7 IV. Saya dah gunakan dia ni saya rasa almost a year. Dan sebab masa dia launching hari tu, masa tu juga saya beli. Dan antara orang yang terawal beli juga. Dan saya terus gunakan this one. Ini adalah workhorse saya. Dan yang workhorse ni memang mostly saya akan gunakan untuk wedding shoot saya. Yang ni very good for photo and very good for video. Reason saya ambil A7 IV, satu adalah of course autofocus dia sangat power. Dan sharpness dia pun sangat power. And then dia ada function untuk switch antara video dan foto dengan mudah. That's why this one kita panggil hybrid camera. Kita boleh pergi from photo and video sangat mudah. Dan juga dia ada customize. So customize dia kita ada memory recall, iaitu
Dia ada 3 untuk foto, 3 untuk video dan 3 adalah untuk SNQ. Total up 9. Tapi saya jarang guna SNQ sebab saya selalu guna foto dan video sahaja. My second body adalah this one. Ini adalah A7C dan yang ini saya beli di Sony Center Kuching. Apabila body Nikon saya terjual, saya terus beli satu lagi body iaitu A7C. Dan this one pun saya punya workhorse juga, dan this one mostly saya gunakan untuk studio shoot. Dan kalau saya nak jalan-jalan, saya akan bawa this camera. Reason saya ambil this one itu adalah satu, saya perlukan backup camera. Yang kedua, saya rasa saya suka dengan design dia. Design dia sangat kecil, dia lebih compact, lebih kurang macam APS-C juga, tapi dia full frame. Kalau anda perasan video-video saya macam saya pergi ke Semenggoh hari itu, yang saya rasa dalam awal tahun itu, saya gunakan A7C ni. Dan the special thing is A7C dengan A7 IV, dia ada gyro metadata. Gyro metadata ni memang power di mana anda boleh stabilize video dalam editing tanpa perlu masuk ke dalam Premiere Pro. So, video anda tu memang lebih stabilize compare kalau anda nak stabilize gunakan Premiere Pro. Settle cerita pasal saya punya body. Now kita nak cerita pasal lens. Saya ada beberapa lens, iaitu lens APS-C hanya ada satu, iaitu yang anda tonton sekarang ni. Ini adalah 16mm. Dan lens lain saya semuanya adalah full frame. Jom. Lensa yang pertama ialah kit lens. So ini adalah kit lens Sony 28 to 70mm. Dan this kit lens pun saya sedang nak cari owner baru. Saya akan jual my kit lens ini sebab saya dah ada satu lens baru pengganti pada this one. Lens ini bukan fixed aperture. Dia adalah 3.5 to 5.6. Dan mostly this one saya gunakan untuk studio sebab dalam studio shot saya mostly gunakan pada f8. Now saya dah ada lens baru. Back Louis. Lens baru saya adalah 2.8. Jadi, saya tak perlukan lens ni lagi. Memang this one is up to sale. My most used lens adalah this one. Ini adalah 50mm f1.2. Dan yang ni adalah my workhorse. Yang ni memang the most used lens yang saya gunakan. Dan the best part is, saya memang selalu guna 1.2. Dan 1.2 dia jauh lebih sharp compare kalau saya gunakan kit lens tadi pada f8. That's why saya kata this one is my favorite lens lah. Memang the favorite lens walaupun saiz dia agak besar. Dan harga dia pun agak mahal. Tapi saya sangat berpuas hati dengan hasil dia. The bokeh, the sharpness, the autofocus. Memang cun dan saya berani kata saya tak kesal pun beli this lens. And this is my most used lens. Kalau dalam wedding pun, this one saya rasa saya akan gunakan dalam 90% saya gunakan lens ini sahaja. Lensa saya yang kedua iaitu 20mm. Ini adalah 20mm Sony. So 20mm Sony ni, yang ni adalah pada f1.8 dan mostly saya akan gunakan 1.8 juga kecuali group foto. Kalau group foto jangan gunakan biasanya f4. Tapi kalau macam video saya buat vlogging, kalau anda perasan video saya saya pergi Semenggoh itu, saya gunakan lens ni dengan A7C. Dan saya gunakan pada f1.8. Sometimes saya akan guna 2.8. Dan this one cukup wide untuk anda buat vlogging. Just nice. It just nice kalau saya gunakan this one. So, saya sangat sukakan this 20mm f1.8. Lensa saya yang ketiga ialah 85mm f1.8. Kalau nak katakan saya selalu guna ni, not really. Saya rasa dalam 5% saja. Mostly saya gunakan untuk outdoor lah. Untuk indoor tu, it depend, tengok lokasi. Kalau majlis dekat Dewan, saya akan gunakan this one. So, 85mm pun is just standby dalam bag saya. Saya ada satu lagi lens. Dan lens ini saya rasakan, terus terang saya katakan, saya agak menyesal beli. Reason saya menyesal beli sebab lens ni saya sangat jarang gunakan. Saya jarang gunakan bukannya sebab saya tak nak gunakan. Sebab mostly saya gunakan untuk wedding. Dan wedding mostly dia indoor. Dan kalau outdoor sekalipun, lokasi dia pun still agak terhad. Dan lens ini, jarak dia sangat jauh dan tak sesuai digunakan dalam rumah. Kalau dalam dewan, still acceptable.
Dan lens itu adalah 135mm 1.8. Yang ni adalah lens yang saya minat juga. Saya minat. Tapi saya beli and then saya sesal. Sebab dulu masa saya menggunakan Canon, saya ada 135mm f2. Dan saya rasa lens tu adalah sangat versatile dan sangat sharp. Saya sangat suka dengan range dia dan bokeh dia sangat sedap. It's the same thing with this lens. Focusing dia laju, dia punya autofocus tune, and then dia punya sharpness tune dan bokeh dia sangat cantik. Masalahnya, saya nak gunakan lens ni agak susah. Sebab saya hanya boleh gunakan lens ni untuk wedding kalau di dewan ataupun outdoor sahaja. Yang ni sesuai untuk buat portrait. Kalau saya nak shoot talent, nak shoot couple, guna this one memang sangat sesuai. Tapi untuk situasi wedding, terus terang saya katakan agak susah sikit kita nak gunakan 135mm. Tapi saya standby saja sebab saya tak ada tele. Saya tak ada jarak yang jauh. Yang ni lah lens saya pada jarak yang paling jauh. So, I have to standby satu lens pada jarak jauh in case I need it. Dan at least ada 135 1.8cm. Dan saya nak katakan kesal saya beli. Saya kesal beli sebab yang ni jarang guna. Dan saya tak kesal pun beli sebab this one is my favorite lens. So nak katakan kesal ke tak is up to penggunaan lah. Kalau saya katakan untuk wedding tu, yes, saya rasa kesal. Tapi kalau untuk portraiture, this one saya tak kesal pun beli sebab one of my favorite range juga daripada saya guna Canon dulu sampai sekarang. This one still one of my favorite. Sekian saja video untuk kali ini. Nanti saya akan buat satu room tour lah dalam bilik saya ni. Sebab bilik saya ni pun belum siap sepenuhnya. Sebab ada bahagian dia masih belum diisi lagi. Nanti saya akan siapkan sepenuhnya dan kita akan buat room tour dalam bilik ni. Dan saya ada satu lagi video yang akan datang, iaitu berkenaan dengan satu lens yang saya baru beli. Baru tak sampai seminggu pun. Dan lens itu adalah Tamron 28-75mm f2.8. So stay tune, pastikan anda subscribe sebab saya akan buat video berkenaan dengan lens tersebut. Sekiranya anda ada apa-apa soalan ataupun ada apa-apa cadangan, sudi komen kat bawah. Saya Abang Syuk. Goodbye.